Mae wedi bod yn ddwrnod prysur iawn fan hyn ynghylch y defed heddi, ond ni wedi cyrraedd adran y Beltex erbyn hyn, a'r hyrdod blwyddi sy'n cael ei beirniadu ar hyn o bryd, ac i daflu lyged craff dros y dosbarth, mae Irwin Richards, fferm Cwm Cylynen, 500. Siwr i ti, Irwin, ti'n iawn? Iawn, diolch Catrin. Ti'n un sy'n gwneud tipyn o feirniadu stoc, ti hefyd yn cadw'r Beltex gytre. Siwr argraff ti'n cael o'r dosbarth maid yn hyn? Mae'n dosbarth cryf iawn o hyrddo blwyddi. Mae'n weddi'r llygad, mae'n gredit i'r arddangoswyr yma am droi y stoc allan mor safon uchel a rhaid cofio mai hon yw y sioe mae'r brydwyr yma am i ennill. Maen nhw wedi trefeili o'r Alban i'r Iwerddon a maen nhw yn Nghymru a hon yw'r sioe fawr, hon mae pawb am i ennill. A rhyw 10 ar 20 wedi cofrestru gysadlu yn y dosbarth yma. Beth fydd y beirniad yn edrych amdano fe? Swn i'n tybio, dwi'n mynd nabod y beirniad yn bersonol, ond swn i'n tybio bydd e'n chwilio am hwrdd o deip, bydd e'n chwilio am haren o deip, pen sgwar, pen cryf, pen glas o'r ddau, dim glân dros y pen, ti'n bod, bod yr hwrdd yn llydan drwy'r ysgwydd ac yn cario lled ar hyd trwy'r cefen mewn i'r lwyn. Adran y lwyn ac adran y gosol yw'r rhinwedd mwyaf pwysig ar y Beltex, achos fan ni mae'r cig yn cael ei gario. A mae e'n fryd cyhrog iawn, llawn y cig. Does dim nonsens yn perthyn i'r bryd hyn. Na, does dim dangos i cyre. Dim braster, cig a bodybuilders yn nhw, maen nhw'n muscle yn dyfe. Dyna pwrpas y bryd. Ac yn wir, maen nhw'n edrych fel yna fan hyn heddi hefyd. Ti'n fel un sy'n cadw David Beltex ac wedi beirniadu rhywfaint yna? Safon? Safon uchel iawn. Yn y hwrdd, ond blaen i nawr, o blaen ar clwtyn dros i ben. Cadach i gadw fe'n oerach yn y tywydd yma. Both iawn yn y tywydd yma. Achos maen nhw'n greaduried cyfandirol sydd wedi cael ei mewnforion weddol diweddar, felly mae'r tymheredd yma falle mwy cynefin iddyn nhw nag un sylweddoli. Ydyn, maen nhw'r bryd cymarol newydd yn yr 20 mlynedd ddiwetha yma, a maen nhw wedi ehangu yn y blynyddoedd ddiwetha yn gyflym ofnadw. Mae yna llawer iawn o'r brydwyr yma yn gweithio efo embryos ac yn tynnu wyau allan o'r defed ac yn rhoi nhw mewn i defed falle mwy lleithog, ac mae hynny o dro wedi cynyddu nifer y bryd yn sylweddol yn y blynyddoedd ddiwetha yma. Ie, ti'n gweud yn ddiweddar iawn. 1989 gaethon nhw i mewnforio i Bryden o Wlad Belg am y tro cyntaf. A gweud y wir, y beirniad ei hunan, Philip Hodges, yn un o'r rhai cyntaf i fewnforio'r bryd yma. Oedd, os dwi'n iawn i ddeud, mewnforio 7 dafad, ond erbyn heddiw mae'n cadw rhyw 60 o ddefed Beltex, so mae'n hunan gynaladwy ar y funud. Felly mae'n ddim profiadol iawn, mae wedi bod efo'r bryd ers y dechrau, a fi'n siŵr bydd e'n gwybod yn iawn beth mae'n chwilio amdano. Mae'n archwilio hwrdd Dafydd Owen o Ynys Môn ar y funud, yn symud mlaen i'r hwrdd. A beth mae'n edrych? Mae'n mynd am yr dannedd? Mae'n bwysig iawn. Yr cywirdeb sylfaenol na maen nhw i lon? Bwysig iawn bod hwrdd Magi a'i ddannedd o dan y pad fel petai, bod e'n mynd i bara, bod e'n hwrdd sy'n mynd i bara am flynyddau i pwy fydd yn prynu rhain, oherwydd bydd rhan fwyaf o'r hyrddiad blwyddyn yma'n cael ei gwerthu yn yr hydre i frydwyr eraill. Na fe, a mae e'n mynd nôl am yr ardal pwysig na nawr dros y gefen. Nawr ti'n weld wrth y lwyn a fydd e'n handlo'r gosol na. Dyna le mae'r bryd ma yn tynnu bant o'r bryd eraill, y gosol, y cig a'r finish ar y diwedd. A ti'n gyda rhai brydiau, ti'n gallu, mae rhyw driciau bach gallu di defnyddio cyn arddangos, oeddi hwnna'n wir am y Beltex hefyd? Oes, yn fel y tric mwyaf o'r bryd yma o beth fy ni ddweud yw byd o cwato dim byd, achos os yw'r cig yna yn y maniau iawn, dangoswch e. A dyna beth mae'r brydwyr yma fwyaf wedi'n neud heddi. Mae'n bleser iawn i weld yr hyrdod. Dwi'n gweld hwrdd i archwilio nawr. Yr hwrdd yna wedi dod wrth y Jacksons lawr o'r Alban. Nhw wedi cael llwyddiant mawr yn y sioe yma dros y blynydde. Na ni, mae dyn ni gysadlewyr o bob cwr o Bryden yma. A dyn ni nôl yn y man i gael canlyniad dosbarth yma o'r Beltex, yr hyrdod blwydd. David Jarman sy'n i ddangos i Michael Owens, Glan Tre, Pontsian, Llandysul. Glan Tre, Pontsian, Llandysul.
David Jarman, I know you're showing it for Michael Owen there, but llongyfarchiadau, part of the skill is showing the animal too, isn't it? Indeed, yes, it is indeed, yes. And trimming, I hear you do a bit of work Yeah, for. trim them as well for him, yeah. Look after him, show him for him, yeah. So he chose the wrong one to show today then, didn't he? No, he gave me the best. He gave you the best, a good friend. Yeah, oh, very much, yeah. I wouldn't show the second best. Wel llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Thank you very much. Waiting for the colour.